orang dua mendengar suara aneh di bawah lantai beton. Setelah dibong 4R ternyata subhanallah. Pada bulan April 2016, sekelompok pengunjung pusat kebudayaan di Araras, Brasil kebingungan saat mendengar pekikan sayup-sayup dari sebuah tempat yang tidak diketahui dalam gedung tersebut. Meskipun mereka tidak tahu suara apa itu, namun tak diragukan lagi kalau suara itu pasti berasal dari sejenis hewan. Pekikan itu mirip dengan suara pekikan seekor kucing, tapi orang-orang tidak yakin. Mereka mencari di sekitar ruangan dan tidak dapat menemukan apapun itu. Akhirnya, terpikir oleh mereka kalau suara itu berasal dari bawah lantai. Beberapa di antara orang-orang itu berpendapat untuk membiarkan saja makhluk itu, apapun itu, mati. Namun sekelompok warga setempat memilih untuk mengambil tindakan saja. Mereka menghubungi perusahaan utilitas setempat untuk membantu, dan tidak lama kemudian perusahaan mengirim para pekerjanya ke gedung tersebut untuk memeriksa keadaan. Para pekerja tersebut menunjuk sebuah lokasi tempat mereka yakini ada hewan yang terjebak dan mereka mulai menghancurkan lantai beton sampai mereka melihat sebuah pipa yang kemudian mereka potong. Lalu, pekikan hewan itu pun terdengar makin keras, dan seorang pria menggapai ke dalam pipa tersebut dan mengeluarkan seekor anak kucing mungil. Orang-orang yang menyaksikan pun bersorak dan bertepuk tangan untuk penyelamatan yang berhasil itu. Si anak kucing itu segera dibawa pergi untuk perawatan. Namun, bahkan setelah si anak kucing itu pergi, mereka masih mendengar suara pekikan lagi, dan mereka menyadari kalau ada lebih dari satu anak kucing yang terjebak di dalamnya. Jadi para pekerja terus membongkar beton untuk memperlihatkan pipa lebih banyak hingga mereka bisa mencapai tempat anak kucing itu diperkirakan berada. Setelah dengan hati-hati memotong pipa, mereka berhasil membebaskan anak kucing kedua. Namun, suara itu masih belum berhenti, masih ada lagi. Dan, akhirnya setelah semua selesai, mereka berhasil menyelamatkan 2 anak kucing lagi. Jadi totalnya ada 4 ekor. Masing-masing terjebak dalam pipa di lokasi yang berbeda-beda. Barulah kemudian diketahui bahwa anak-anak kucing itu sebenarnya lahir di atas bangunan. Entah bagaimana, keempatnya jatuh ke dalam pipa pembuangan dan terseret turun hingga mereka terjebak pada beberapa tempat. Hewan-hewan itu sangat beruntung karena ada jiwa-jiwa baik hati yang mendengar suara anak kucing saat itu, kalau tidak mereka pasti akan mati di dalam pipa jika tidak diselamatkan. Berita penyelamatan anak-anak kucing itu pun menyebar ke seluruh kota dengan cepat, dan orang-orang segera membantu. Sejak kami mengumumkan penyelamatan anak-anak kucing di media sosial, orang-orang di daerah tersebut telah menyumbangkan susu, botol-botol, obat-obatan dan produk hewan peliharaan lainnya, kata Ricardo Bach, salah satu anggota regu penyelamat.